Alors, comment on... Déjà, futur simple. Pour parler de futur simple, donc c'est un temps qu'on utilise pour parler de futur. Pour parler de quelque chose, d'un mouvement qu'on va faire après. Donc, je mangerai. Je vais manger pas maintenant, mais je vais manger un tout petit peu après. Donc, un mouvement qu'on va faire après. Je mangerai. Pour former le futur simple, c'est très simple. Donc, on prend le verbe à l'infinitif, on garde le verbe à l'infinitif et on rajoute les terminaisons de futur simple. Les terminaisons de futur simple sont suivantes. David. AI, AS, A, ONS, EZ et ONT. C'est pas ENT, c'est ONT. Alors, je répète. Donc, pour qu'on puisse conjuguer le verbe au futur simple, donc on prend le verbe à l'infinitif, on le garde tel qu'il est, et on rajoute les terminaisons de futur simple. Les terminaisons de futur simple sont AI, AS, A, ONS, EZ et ONT. Par exemple, donc vous savez très bien que je vais tout vous écrire après. Alors, par exemple, on va prendre le verbe, admettons, marcher. M-A-R-C-H-E-R. Le verbe marcher. Marcher. Donc, marcher, on a le ER à la fin. On garde tel que le verbe il est, qu'on le connaît. C'est le verbe du premier groupe, d'ailleurs. Et donc, on rajoute les terminaisons du futur simple. AI, donc ça fait je marcherai. Je vais marcher. Donc, pas je vais marcher, je marcherai. Je vais marcher, je marcherai, mais c'est pas immédiatement tout de suite. Mais je marcherai. Attention, c'est un futur, mais qui n'est pas immédiate. Je marcherai. Donc, on dit je marcherai, on ne dit pas de date, mais on sait que ça ne va pas se passer maintenant immédiatement. D'accord? C'est dans le futur, à un moment de futur, mais ce n'est pas dans l'immédiat. D'accord? Donc, je marcherai, je vais marcher à un moment. Je ne dis pas je vais marcher, parce que quand on dit attention, je vais marcher, c'est vraiment autre chose. C'est vraiment un autre temps. Donc, pour le futur simple, on dit je marcherai. Je marcherai. Ce n'est pas maintenant. Je ne marche pas. Je n'ai pas marché. Je ne marchais pas. Je marcherai. Donc, après. Je marcherai après. D'accord? Donc, on forme je marcherai à I à la fin. Tu marcheras à S à la fin. Il marchera à la fin. Après, nous marcherons. Vous marcherez. Ils marcheront. ONT à la fin. Voilà, c'est aussi simple que ça. Donc, du coup, c'était notre futur simple. Maintenant, je vais vous expliquer le futur simple en arménien. Հիմա ովքեր հասկացան, ոնց են կազմում futur simple-ում, կարակ բուտիկներ դրեք, մե հայերենով էլ կբացատրեմ։ Ուրեմն, երեխեք ջան։ Futur simple ժամանակաձևը, դա մեր ապառնի ժամանակաձևն է։ Ապառնի, բայց ոչ անմիջական ապառնի։ Այսինքն, ես կքայլեմ, ես կխոսեմ, ես կերքեմ, կանեմ գործողություն, բայց երբ կանեմ, ապագայում, ինչ որ ապագայում ես այդ գործողությունը կանեմ։ Այսինքն, կոնկրետ չեմ ասում, երբ կանեմ ես այդ գործողությունը, լավ, ապագայում կանեմ։ Անմիջական ապառնում չի սա պարզապես ապառնի ժամանակաձևն է։ Ուրեմն, խոնարելու համար ապառնի ժամանակաձևով բավականին հեշտ է, մեզ ընդհանրապես պետք է իմանալ ապառնի վերջավորությունները։ Վերցնում ենք բայը անորոշով, ոնց որ կա,
Այսինքն ես ֆրանսերենում տվեցի marcher-ի օրինակը, հիմա կարող ենք ասենք danser-ի օրինակը տալ։ Danser բայը, parel բայը, վերցնում ենք danser։ Je danserai, danser D-A-N-S-E-R, ավելացնում ենք այի, je danserai, ես կպարեմ, tu danseras, դու կպարես, il dansera, նա կպարի, nous danserons, vous danserez, ils danseront։ Այս վերջավորությունները ապառնի ժամանակաձևի հետևյալն են. AI, AS, A, ONS, EZ եւ ONT։ Ուշադրություն, ոչ թե ENT, որը մենք սովորենք օգտագործել եզակի ներկաժամանակի եզակի թիվ 3-րդ դեպքում, այլ կլոր օյով ONT։ Լավ։ Այս էլ մեր ապառնի ժամանակաձևը։ Սա նորից եմ ասում, երեխեք ջան, ուշադրություն, կխոսեմ, կքայլեմ, սա անմիջական ապառնին չի։ Մենք հաջորդ դասին անպայման կխոսենք նաև անմիջական ապառնի մասին, բայց սա առայժմ անմիջական ապառնին չի։ Լավ։